Ahí está la fogata hoy aquí en la casa de Martín. Producciones Martín. Ya está. Siempre. No, yo me calentó, ¿sabes? No, yo me calenté. Hola, hijo. Oh, no, espérate. Ahí estamos. Mi compadre, el periquito australiano, que entonces estamos interesando. Por Facebook, ya saben, sigan chupando como nosotros. Come coronas y victoria. Y con esto nos vamos a divertir. Nah, la neta, no. Sí te cagó el palo, ¿no? Nah, la neta. Me cagó los huevos. Con eso que te dijo, ¿no? No. Y después me lo encuentro, el hijo de puta. Saludos a toda la gente que visita el canal. Me lo encuentro. Venía bajando del autobús de Nueva York. Saludos. Me lo encuentro.